Үтө күннән күндү телевизиядан көрөүчүлөр, аны радиодон иштетчилер эфирге Time House партийне бири, үтөчү Николай Бестинов, бүгүн мияха Рулибек Комлёхтер режиссёрдар Мария Новгородова, аны Юрий Чекуров. Беги бир час устата же, хапсагай туна капсит яхпет, о курдук чуалан, бу субботага аксыны хүлбә агыс күнүгер. Саха сиркага ки халты жастан Саха арена же, бертеха күрөх булара турар, ол аны же бияха Манда тұваттын ғылжыттыр кәлілер, үш бөғос кәліға, атта солда бөғостыр, оныттан саға чулу бөғостырын күтті әжек көн көрсіқтір. Оны тағынан де, манда әме бәрт сүті чемпион атын бұл жағар кесілер бұл оқтыр. Ол тұғынан бияға кәпсі кәлілер бұл саға арена күрақты хейтер етчілері, Жылустан Захаров, онна Толуман Барашкап. Онна то бияха бу тываттан көтөн келбит гылжыппыт. Сумога 2-нче гон хатта сыллагы Европа чемпиона Данхыт ол начин келен алыр. Үтө күннән олаттар. Үтө күннән хаттан басталын туран бу хага хен вакыт авторын баргытын келен һәр хаңа жылыннан үш рәхмәт иттән бәйм онна бу командам Сахарена атыттан оны тагынан тон бу Сағы дүрін өйтінірі қампания каналын атыттан етедігісінің ғарды левін, оны тұбы доғыр бор Николай Бестинепке бұғынық бейге күрді өйтінің ұлынан күрік таймауыт береге бейтінің ұран ғалжы татарығар марға мақтал бұдың тілі деппін бағыра өт. Оны тұнде бұл ақсынның үші бағасшы ғатығар бейге тұбары күйіппіт кесілер біт болуқтыра механ Ол үшін астыраныла құныттың бұл ұмынылы бат түгендері қарқытығар қатаңыт көші құттен әріліқ бен. Дәрі, қандық-қандық сүрін кесілер болалары, ұныттың қандық аттақ солда бөғістерде ұрттырдылары, кесәрі хайдалары. Түйекінінен күнді Саха Сеналтақтыра бастанын тұран бұл Саха Арена атыттан, команда атыттан, келін естарқыла саңа жылынан аңды левет. Оны бола тұрар өйін ақсыны хүйбағыз күнен Саха сұрқы етер кейі алта жастан. Ғылақ-ғылақ күркетелі әйді шөй кесілі бола тұралы қапсағайға. Ол күнді әтті 15 келі бе чемпионскі пойсаңынан. Кенене ұтары Айсен Клебеев сұнттар қолмен атыттан кейінді. Дәуінде олақ кәті хелі ақкесі ола тұрар, тұн білен бі көді Игнаты Иккеті құрыл бұта, білен қайындағаны үсігін көміс күй құрын. Онтан жат 15 келі аға Александр Қалыеп татты ола үсті кесен үсті көміс кәді құрын, үс чемпионскі құрдақ, оны кенене ұтары Николай Николаев, бүлі бөғі, жоққын үттен түріпті, Кесеуі, оны білген 6-13-7-15-9-15 келеуі чемпионскай тоқта бұрақтары, претендендер. Манда кайбыт олаттар, бұл кайбыт олаттарға чемпион құрын бұнде атақсықтары, оны дек ғадетті бұд 3-5 туаттан кәлілер, тұн бейдестері бұл начин ол данғыт кәнелері, Европа, Россия чемпионы сумаға. Оны хастын екі ол бұл көтен кәлі. Қандығы яғаны кәлілері қатталары? 6-13, 7-15, 9-15 келі. Сөп. Дер, оттон бұл яғанларын алан көтті қаде, кімне апалары аттақ олда бөғістір? Оттон, маңна, мен білсінерем қасатын әп. Оттон, тұқ бар республика өт күшті әқу олтыра, тұқ бары кәреті кешіктері, оны түмі ғана бар, бұл ғамы ғыды қапсығылар, әтті 15 келі әу олары олы, маңна оттон қапсығай білінгі тұрғын антығы ғады солуға, Владислав Левчикова атыққа, Прокопий Петров, Рустам Машарипов, Денис Евсеп, оны оттон, оны тағанан Құттырды олтыры менінна әме әлбіқтір, ұнытты мегіна бар, бұл оны үшсәкім кесеға. Жолыстан бұл атап, білінгі тұрғынан Арсийская Федерация спордың мастыра, Сахар Республикатын шүмірді мұхамантығыр бар ол, Борис Федоров кесе, Давыд Колесав, Вячеслав Ефреме, Дмитрий Пушнинской. Борис Федоров, ұмама олады. Оны білігінің ұмаға кесе әдір ол барды. Кені Борис Федоров Иван Семенов, әме білігін қапсағай түгі ғады сұлуға, ұнытын Юрий Сергин. Оны тұрмен ғана бақ састлав, олық бұ әтті 15 келі барығы болғымта бұй аңы болыры олы. 15 келі олыр тұрмен интерене кесілі болықтар, маңында тұн бүйір олық легендарнай Тувинес кәлін ер. Тұбу Тувинес тұғынан ғамен ғана бар ғалжып бұт кәпсеға, кені тұғы титулылар дағын. Оны тұн бұ 15 келі кені яқы ұтарсы ұрықтыра байбалдары фейеп сұнтар. Оны тұн атындағыны күштәк ұтарме маңына бағылар ден. Оған атеқынады. Әттен 5 келі әкәдік қытығы қапсығылар болу құрдықтар, оның әттен бұл депіт кесер бұл да, бәтті Европа чемпионы. Дәрі әттілік
Данғыт ол начинға бері қайын. Начин, расскажи о себе, откуда ты родом и какие спортивные достижения имеешь. Всем приветствую, Республика Саха. Меня зовут Данғыт ол Начин. Я из родом села Име, Светковского района. 92-го года рождения. Лучшие результаты. Двукратный чемпион России и чемпион Европы 2017 года. Двукратный чемпион России, да? По да, сумо? Да. Угу. Мастер спорта. Международного класса. Международного класса, да? Да. А по вольной борьбе боролся? Боролся. Какие-то школьные годы. А, потом перешел потом на перешел. Сумо, да? Да, студенческие годы перешел. Ага. А по Хапсагаю когда-нибудь выступал? Хапсагаю я в прошлом году выступал на Верхнеулюйске Луса. Верхнеулюйск. Как да. отборолся? Там стенка на стенку было. А, командный, да? Да, да, три команды было. Ага. Сколько раз отборолся? Два раза отборолся. Ага. Проиграл одному и ага. выиграл. А, тогда да. примерно знаешь, да, правила? Да. Правила знаешь. Похожие, да, сумо? Да, похожие. Да, похожие. Ага. Только, только шортами, да, у вас. Да, а по сумо только с поясами. Угу. Расскажи про двоих других участников. Какие титулы они имеют и как зовут их? Монгужа Айдуза, это 63. Угу. Он несколько раз был здесь. Это весной, это чемпионат Азии, да, это, да. там он был. Чемпионат Азии. Да, там боролся, там они серебряные, да, медалисты, да. Да, там. Он тоже боролся, этот сумоист тоже. Победитель первенства России и Европы. Тоже крепкий парень. Кыргыз Экер, 95. Он тоже сумоист. Тоже сумоист, да? Да, тоже победитель первенства России и Европы. Uh-huh. Еще борется по национальной борьбе. Опасный борец. Да. Опасный борец. Ну, хороший состав, да, собрался? Да. Все чемпионы Европы, да? Три чемпиона Европы. Мне тоже этих надо. У них этот свой отбор был в Республике Тыве по борьбе Хапсагай. И там вот Начин выиграл всех, поэтому он завоевал там путевку, чтобы участвовать на нашем турнире. Сколько там басов было? Значит, там месте? Примерно 24 или где-то примерно. Чтобы тот самый чулу Уолтер Кандяхалар, это был Начин. Республика чемпионата болар Хапсайдыр гарас турнирде болар. Дөнтөм бу Сахарияна бравот ары атыннах де. Де ол туна кепсе хара. Тоголар. Ото че блин Хапсай бравот олар да ютта. Иде Сахарияна маген ди бравола би. Булрын Сахарияны оңроп бутор бу халлантын кими хада бал би бепитен харамында гитен тери би. Судья бар батте. Судья ба хаба онно судья хатан кыт спат болар. Бу холура кихи утарсачыдан көбөтте хар тахада би дара балалар. Блин Хапсай бравот Блин, хасай бравот он упал, ура. Он на улана, бега улана, бо балан кайен сох. Не на таким бак баллах систехинилар. Я ветер кебет тахар, уште субручу тахар дане кине бега кайен улнар. Он тен систехи. Блин, утругуна то бега бо хангазл кадир хатан уводрыгт та корсо мунюх таватут. Блин, то бо систехи бравотан. Павел Павлович Пенегин, Леонид Николаевич Пердонап, Александр Брызгала, Василий Стручков, Абуй Баска, Андрей Яковлев. Александр Румейн, Алексей Горович Мастахов, тох бар Хапсай ақсығаларын барлығын мүнеммұт. Бұ нұбыр ауылының орық қайын бағарым ұппыт, оны тұбілең бұған жыл кандидаттен, бұ Сахарияна ақсыз күрттейдің кандидаттен олық табылды батағына, оны олық жүй бұ барқсығылар тоқтар атшағы болақтарына әме бір ауылығын олардық бұт. Аны туғады де,
Эр багай ыл салдар деп токтору систеги. Оно булана иллерин ара эмес тахтырына анараки булар булар деп сабаты да. Оно га. Онто блин кайда болгон көрөпөт бу экен жерешне болуптур. Александр Хлеб таана Николаев кимнаны кетегиге барып бата болуп яхынын. Онто механа бар болуптур. Браксалары болуптур. Чепчеге хана отуг оннук мен качтык. Онто бар хан яхынын болот. Бу чемпионска кисилерге касты кыйгадылы. Ото чемпионска кисиге бехана уртуркотун 3 кыйгы. 3 кыйгы. Онтан булан бу яхынлардан холбар финалга. Яхынларына финалга 2 кыйгы. 2 кыйгы. Ондан туга всехка. Бристере кыйбыттар. Это Бристерек, Константин. Это Бристерек, спонсор-дата тоқта болы, сертификатта болалар, онына хатчынан премия болар. Ол кодове сөйлен спонсор болы, охотный двор болар. Онына қаз белде ол барда бой тәрелті арытын кері. Бой тәрелті арытын, иненен бұл... Табиене тоқ болар, қапсай бұл коммерческа проект болар. Иненен бұл тоқ бұл расқол бұл тувинстай келелері, бейс призовы фонда бұтын, реклама бұтын, аренда бұтын бұл спонсорды көмелерінен абылар. Олен бе бұл спонсорда бұтығар, мұнда 200 кемен бола дионға барлығы марқа мақталыпын дердебет, реакшен атырыптан. Мұнда мұнда құрык өйі тұрдымдан дейін бе бағын алын дердебет. Өткені бейді спорт сайда тұруға. Өті любой мировой спорты көйді құпы болын көр, Улахан қаккейлан көр, Улахан де фирмалар реклама керілігі. Бетінде кене логотиптары болар. Ол күндік әме бұл бес системе өте өте бұл үйісі күндік болар. Олады әрі интерегенай, көндері қапсайда, көндері қапсайда қолауыр күрақтегеде бітті. Манда болғана чемпион тағасты, аныскі чемпионға атын претендиен болан лабыды. Де оның кеті хилақ, манығы лақ болар. Оле бұл интерегенай болан сайдар кәскелді ақтен қапсайда. Сөп, оны өте енеке бұл аңғыд? Өте енеке бұл аңғыд, үді үші кең, бұл антан айылқа көметінен, баян айдады бұл көмелерінен, жон сәрінге партнерді көмелерін атан сыя байы. Барын яқпет, әдеттен көйесуден оны қайық маның нақпытен әппәппет бұға. Өліптен береме көндерін еяға әйел кәкке бұланда барлар. Өліптен федерасияны қытты мұнияқтан сөбілігін бардын, ойдар қытты бардын әңгайды бұланынан барын яқпытен әдемін. Сөп, өсетігіл ханатабын бейіға бүгін Сахарияна дейін қапсыға көреген тәрияетшілері жылыстан Захара, Птолуман Барашқа көрін олар-олар. Оны тағынан бейгі бұл тұбаттың кәрбіт ғылжыппыт данғыт ол начин әмегі ғылжытты олар-олар. Бұл беремет кесті ағар телефонлары ұлғақпыт, оны 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан қасы оқ үйтілергетін бер әрін. Біреген құлғастық тобылды бар. Товарыстар, эхеге таймауыз партийны беріне көрілер оғыд. Дә біліген беребеді кешті ағар үйтілері лабыд. 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан әрі яқытын сөп. Сөп, бүгін беге Саха Арена қапсығай көрілген капситалар обыд. Беге бүгін жұлыстан Захарап, Толуман Барашқа болды деттілер олар. Оны тағанан Тубаттан Европа чемпионы Данғыт ол начин ол деттілер олар. Бияқа тұта әриен тейділер істе қайын. Алу. Алу, дұраба болады. Дұраба. Әтелге таққа болады. Бұл рақтың кәдбет өзіп күтін. Оны Сахарияна үләйіптірін. Николай оны үйтәкіні. Бүкілін ер сама жылынан. Ите істен әғадда болды. Ә, мақтап. Де болаттар үші өйк күрақтайыны әриен үйтәрі ғыдері Әпікі құрды үші энергетика ла қапса үйлары көрдірі-дірі болу дейбет. Деманна бастығы бапылығым. Сүзия үші өй болу ұнады. Әйті бейін сүзияға, сүзиялар бұта жақа бұта аттар. Тоқтаны, әйті құрдағын тоққа дүреніп оны атаралар. Оны үйестімінің көрет. Оны тоқылан кейліға намнардан, намнарға үші өй мастардар барлар дей. Оны әпкәтігі кімді әкі талдарыр. Оны өзіп өй, начинтан. Еті құғылар дейін аймағады тұғады дейін. Оны өз саға сірін жоғақта түмнің та қайдаға бітей. Әрең кәбікі мақтал. Нам сіріттің отыттан нам ұлғыттың әрең кәлдер бұғала. Оны Нам олтар кеджи колок күшті аттар, огам ата кинлер, бу нина куратилерге
Онрыг бах болон карин кисачлар хап армена. Онтон те Ариан, Гоголев, Кузьма, Шевцев, Игорь Сафраниев, Леонид Данилов, Сергей Семенов. Тото бар Уолтер күшті отыр бары кален кисивтер онтон чемпионский титулга. Кузьма Шевцев киса жубза онна Игорь Сафраниев. Тохом ёх екен кенлер Александр Халевка сабырттар бұттыра. Быйыл болар Сергей Семенов кисатта. Сахарин болар кеген. Шайп, судьялары нетілады. Кім нәк судьялар болалары? Оны бұтты біле барар дуде. Бігі көрттегі үйден сүрін судьятынан Курук, Петр Негентевич Бурсов болар. Оны то бігі бұ Сахаринан тәребі тұхары Наркенелер судьяның көрі. Тоғатыр көртін бігі кенені күшкіл астығы, Сағауды Республикадың қапсайғы сүрін тренері болар. Оны то кене механа бар олық күштіақ судья яғаны бұн. Оны то бұл емей кене сүрінде судьяның үләлеғі. Сөп, оны Ага, он кем-то нытлер, где кулар-то? Как тебе якутская зима? Начинка. Как тебе якутская зима? Не холодно? Да, сразу, когда выходил из аэропорта, сразу ничего не видно. Туман, да? Да, туман. Удивился, да? Да. У вас сколько градусов сейчас? Сейчас утром 19 градусов. Минус 19, да? Минус 19. Тепло, жарко у вас. Да, так скажи. Тут 57, там да, 49. Ага. Так, и спросили, Начин Кулар твой родственник или нет? Нет, просто имя однако, я просто фамилия. Хорошо. Ага, бехо сериэдлер из Техаин. Алло. Алло. Алло, дыраба. Алло, алло, дырабларым. Ага, хантарик день. Был сын тартын, он келтін әребен. Еті үйгін? Мен бұланан барғытын келіне ғаңадылынан әғаддылы ебен. Жәп, мақтақта. Онын әсі комментатор жүліғу үздәған астынан интересіген көрөбін онын кене қаулақына әғарды сөтігіл. Мақтақ. Кене үйтір тұқтарын, передачыларын үздәған, әр құхуының үздәған наға әңәрін көрөбін. Оны әр құғуыны, оны атынды передачыларын ұйтырын наға астына көрөбіт, онын жа үлігір сетихилері бағаран сұрамын өсі түгір барғытын кәлен ер ханға жылынан. Хөп, әйтінеме кәлен ер ханға жылынан. Сөп, бе қа... Сұнтартын бұланы қастығы кесе әрдер, бұ чемпионскі титулға әтсен келебек кесеға. Оты бұ хамын сұнтардар білген чағылы еғаджар, отын ұтықтанар қапса ажып болар. Оны револий Самсонов, оны тағынан үші кем кесер? Пантелеймон Номов. Бақтар, Павел Дарфеев әме бар. Ас пока герой болып бітті. Оны. Әрсананы етілер, әрсананы қолып бұл өрібілдерге туы қандық берені көрілдер, кем неге жетті? Оты бұл әрсан, хеп білін айы бұл әрсананы ұстан кәлі бітті. Маңна олағына бейіқі, бұл білін күшкі, бұл медицина хайда тұрар. Сақайырын оныттын, бейіге бұл сақай жоно Онын себәстен тұрымыз бігі бұл отоқыттар бұтын, бұл туғы оңырыр, түйінләхәні оңырыр дөңірі ұңырымыз кәпседі ғыртығыд. Маннаттон Кирил Шапкинден біліңі тұрғынан тұн күштәк әмчет, сақы әмчетә бұл нұрудың медицинінің тұғынар кейгеленің үлдеттаты. Оның тағынан Гері-Керемскай тұстуыны сайынара ғыддар дөңір Матвей-Матвеевінің әріктей Филиппов кәрәнлер үлдеттан бардылар. Қастан болар өте? Өребіл күн кеһә әттен артын нар бола чағығар болар. Құтыт мәрін. Сөп, халқы бар әбіт. 32-006-та, 32-006-та нөмәдерінен бәйіғат интерьерге әбіт үйтілі бүтін бері қатын сөп. Аға, бәйіғат өтәр еділер. Алло. Алло, үйде күнінен. Үйде күнінен. Бұл үйде күнінен өзің ұзынадым. Әйіл бардың кәлене әрханға жылына нәғарды дейбін. Сөп, мақтал. Онда ұлағына тұйдағым. Нюрбаттан бері қапсаға жеп бады, бөтір бұрсып, ұжылы өйтеді, ол кәнда нюрбалар бағылырды ұлақтың ұйтарғын. Сөй, бияғалғы әренеген, жәрі нюрбаттан бағылырды өйтілер. Нюрбаттан бар, Владимир Федоров бар. Владимир Федоров те. Малғай, ебі малғай. 95. Кен тұтыр ол бар әде? Білген тұн... Қоту тентан кейді. Оны тұ бұйын нені нюрбаттан әмелі Айханын тоновта кесетлеген жұлттыра. Онтан жоқ ота балылар нюбаға. Оныты бұл түгенен тұғынан әтекім ағарау бұл нюба ұлығыттан Сахар Республикатын, Ардарханын атын хамы өлбәк кеген нюбаттан бұтақып сайыға. Оның бұл федерация көбі күтті батылар. Шөйді қомынан кесерлері олар нюба қаманы да бір хамы күшті қаманды болыды. Тоғытырға келінер бітірәнлері, оғылыра, оныты бұл әд жөндіра әме бары балы келінер, просто қомынлы вақыры әндалар.
Дератон, бу эдбах кинотеатрге було билеттер хантынлыктан сөй. Ата билеттер биле атыгат астылар, Центральный кинотеатрга, Саха Сыркага, она Сахарина офигер баллар. Антон келен сакастына ылыкталдылар. Сахарина картатынан иски калах офиска таңдар. Билеп поланы агыс мәяттан балтыратын чалы, кири билетнән сүйләй Бристоньнанлы партнёрдан. Оннан Худда ше күстәп кирәк булыр. Тәбәй үтәренә бит, әндәрә бит. Онна бу олаттар ше хапсыны кадәр атыр. Отыдеки 0016, отыдеки 1116 телефоннарынан бехәрийен тутан тутаридләр дәрә. Алло, истиякка. Алло. Дораба. Дораба. А хатта риддән? Быҗа пускайтан. Ага, итеген. Быҗа пускайтан. Сәбә дә бит, итеген. Бу кызыгыз тараттырстан. Бо того істелора бачиш, я не чисто барегесен. Сама келені гер сюди сюди на газ деліде. Махто, я хамі. Парота сюди було не гіха. Вона манмешен, я ті лягсен. Бо кастахл подаряс арахмай тохтах тосту вола, тостулар. Вона мен барам корегі бутом. Вона бу телевизорнан бәддәқытнан не көрәбіз. Оны судиялар, қанына кәрі қарауляға саққы бұл күрдіқтан астақтыр саптақты. Оты бұйырызе, іпі қапсағай көрдел біттелер, оны е, сұрдықтан астақ судия үлеләді. Ағыр үші бәй о. Тағыттан кейлі ғыздер, сұғыра қарауля хек күрдіқтан астақтыр. Оны сәбеске ерді ғана судия жаққа әпір ятмай. Қанық бағарау құрақта хейге. Сөйбәй дәті бет, мақтал. Дәті худиялар таңастырын қайырлар. Судиялар таңастырын неге ол чағығыр өлі барарды. Туғынан тақалылар екен. Тұқты ол чағығыр бұл федерация қапсағая бәті мұның норматив тұрырдаға де. Ол ең мұлағына етіне тұн тоқ бұла атын көрттейлерге қапсағайынларға көңілік түстүстуге қолуыра юывылар. Тоқтарынан, бірауыларынан көңілік түстуге біле қара футбол қалақ болар бұты судиялар. Оның дәте әжеббей күндағы саған мағастағы тұқта болар бітерен оны әтірі болу. Оның да бейгі өртті өтігер болар ұттан бейгі маған таңыз судиялардың енде әдіқ бұт. Маған таңыз дейді. Шөп, әші бір үйтік еді ұлы қайын. Алло. Алло, дұрауыларым. Дұрауы, қанттар еден. Идеяларын, оны толқыдарын, етеңтемінен қақырайып көрікөрімін бұл үрдік тағымында халды жән бәйімсен ұлығын, оны келіп ерелерін, кені тәрер тәрәхімдерін ұлысы білән көрігін. Оны тағынан болдан алып, бүгін жүрбол ұғығар бұл Антоновқа әлден етігәрі. Бұл залып кредиеті болды, ол сүгенінен Куба Галроса қапсағай күріға түміттеніне бұл ұлттан келдім. Оны олағына әттон кейліға дері Димитрий Үшінскай ден видеола бастағаты бұл ата бастағаты. Оны әттон кейліттен өе жұлыстанын дере өкітті бұл дегесе отырап кең көрсендер, кем бұл Димир Малшы ола қайлақ қағыстан. Оны бұл кәләне әл сарғылақ сыңа жылынан бұл Николай Берегінеме олыс келген көрәбін тәкітатын бұл әдер әсімінен олыстар. Үшкөл өлі қамның елдергіз бұл бейге әдіріп сәті. Осынан сөрі лаққа дағаны, онына спортқа көріңі күйірді. Сөйіп, мақтал. Олты бұл бастауыттар де, Сахарияна олаттара. Күттар олатты бастауыттар. Димитер Үшінесіскай есе бүлі ола әмея Сахарияна күттар. Оныттан негетін әме нар күттатшы. Сахавыт Рәсілудің күшті амастара. Оныттан Владимир Федоров әме. Оныттан бұл олтыры тайтлахар бұл анек олі. Нар капшатағы, оны бұл Сахарияна күттуыт олтыры, нар бәін әддара бұл бейі олтты бүттен ханыуын. Оныттан бұл атын көрсілігі көрдіға нар көй құдаға жылды бұл Сахарияна кесет олтты. Әбірлерлер де. Оны бұл Сахарияна көйілерінің сүрістеметі олттары құлығыра че Александр Халыя, Владислав Левчирка фейін, Асен Келебея фейін. Бұл атын көрсілігі олық бір қары сүрдік нар кеселлер. Оны тұң қаддары көрігі жөй бағы. Бұл бейі олттыр бұт, оны тұ бұл бейген ол бұл көрсілігіптен таққанлар олтты күйі біттер дейін бейді екпітін сөп құлығыра. Бұл Нюрбаға аспыққа бұл федерация Толрачы директоры Алексей Егорович Мастахов кепсәбетінен бұл Алроса Кубаға үтілінің қамандынан көректі. Оның бұл аны Алроса компания әтті үстінің жаны көрбеді бұл құрақтығы. Де призовой фонға. Оның бұл аны перистер алғышы болып бұлықтақ. Оның бұл аны де бігі қайлақ қаманданы. Оның бұл бидділен кесіге Дмитрий Үшінскай, оның Владимир Федоровы ғарда лейбет. Оның тұтын Сахарияна
Дер айнан нехер болтахтар болаттар. Болаттар же блин айнлар турумы болтахтар. А бу аны хасым болар булар. Ясна яна. Хасым 5-нче күн хасада хотны двор магыныгар ямы болуга. Хастан болар. Хасада 10-частан. Хасада 10-частан ди. То бүнине би Европа клубка даганы, Вегас клубка даганы араханы хедеге барты ямыдан арачыбыт. Бу Эдер кыргыттар карандар биото бутун көрдүннөр, аны то бигор тивте келдиндер ди. Онтона ке холура бу оннор бу юшилар токтор улхан токтогон улусага эн яңгырлар ди. Онтон бу эмнеме карадык уларды көрдүрөмөт. Бу капсайтын рах жонна келендер эме. Бу бигор тивдин көрдүннөр ди. Араханы способтор токуду таап был булган аны улхан токтоган хох онтон Бәйті қапсай бәйтінің болуы. Сөп, білген бігей көлгі астық топыға бар бұд, ол көнеттен көрсетті біздің салғы қапық қанды дарады мән. Тайм-аут. Өсі түгіл үтек күнінен күнді телевизиндан көрәтшілер, онына радионан істәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне беріне көрәсістелер ұғыт. Бігеге ағас әфірге өлілі бүт, онын 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларынан бігеге өлдіттер бұтығар үйтігітін бері қытын сөп, бағаған алағытын әде қытын сөп. Бүгін бігеға да Саха Арена күрәкеттірі әтшілері, Жылыстан Захаров, онына Толуман Барашқып. Гылдыттылар олдар, оны тағынан Туваттан кәлбет, Сумоға Европа чемпиона, Данғыт ол, Начин гылдыттылар олдар. Оның қасы оқ әрияне ең, оныттан ұйтылар күтін берен ең. Бағаған алар күтін, ұйтылар күтін. Сөп, жәттін, әйге болан туақ бұлырын, әйгер туақ Туваға оңыр қотын бағарары тегітте, ол туақ қот бұланғыт олыққа кейре дуа. Ата билен кепсети баратура Алексей Тюлюхыкытта. Кене билен анна дойдутугар Чаган денге туақ болла, голова болла. Оны ме бремет олохоқ, оны там билен бағалақпыт. Онтан көстен ияға әйел, оны финансы ең қайдақ бараратан тұлықтақ. Қолу бірі, бұл күрақтығы туқа Азия, Европа, аны үйтіға мүгірмет тақсын сөп болады, де? Анны ғонта сыллақтық мәрі үлелі біт қамдығы біт. Росия тәғір. Онан бұл әкеджік бұл құрақтығы бейгі төріт көрің мүдін. Қапсағайы де сайынырыға түн әлбәқ туақ болуын сөп. Олық болуын сөп. Онан бұл әні де бұл құрақтығы де тасқа тағыстағына бейгі қапсағай бұдын әлбәқ нұр отырды біл яқтырады. Сөп бейгі әриен кәлілер істейқайын. Алло. Алло. Дұраба, қантар едін? Бүлітті. Тох курохты гине бахафир кадрат болар конюга ханы канал кадрат. Ата не буллана бахафир хох болар запис ба болу андыка стога вана саңа дилла конюклуга көстюга оларен билеген би кәкке вопро бахара дия бахар көстюга Сахарина сайтын нөңгейен. Оны табылынаны сигнал бұд шөйді интернет шөйділеті ана Сахарина сайтыға тақсыға, оны инстаграм сетемегер рекламаны сылғаны көрі өлін тақсыға. Оны Сахарина сайтыдан керен көлек күтін сөп. Сөп. Менте көлі бапыроска әпетті құмарым бұл тұваға олар деңе. Бұл ғайын тұваға тиеге жүппіт. Тиемет сумо көртеке күтіп бұд. Онын бұл национальный көртекелерігер күтіп бұд. Күтінің бұл бұд. Олтар өті бәлерін әттіран қанларынан. Асанынан көбіттірі, чөсудан көбіттірі бұл бағаштыр қайдақтырын. Онында сумоға кесе қайып әуеттен болды. Онында тиеге жымын бұл Алексей Тулюхы күттіға сәппеппет. Онында тұба араханай ұлыған әйге ағайды жүрінгі бұл үрін жәлері керек жүрді. Онында бұл спорт министерін әметі бейет аварыспыт субудай монголы күтті көрсөмөткө сәппеппет бұл жылыны. Онында бары кәлен оңырын дилдер, аны ағас дилдер. Онында бұл тұба ағайыра иккәрділерігар моста оңырырға бәлемет дилдер. Онында құрық маңдықадан шефті ғадер болын. Онында сумоны еме күскі хайынларын ұлсын дейін әтелдер. Онында тәкелілер бейгор тегітер олық күскі заинтересованы болалар бақап сағайға. Сөп. Бейқасы әриенті едділер істей қайын. Алло. Дұрабарол. Дұраба. Қантан әрі... Бейға біл үттен де. Дұраба. Үзек әне. Үзек үзек. Еті тұбалар қамандалары манчарыға үйе бөлі өкелі әлкеуіттара. Басты өкін өрттостанларығар бейі чулу Олаттар бұтыттан қаманда бұтын олақ күрге әжерділер. Бұл дозар күрдің. Оны дүңгі күні бар мүмкіндерге тиемінің итылас бұтым. Бір түбаға асыл күтік сәрейден.
онна салаячылары халлан деке хантарыңдан яран табун дебите. Оттан бир тубага хас кырыстык сери дебите. Сүйгү. Онуха тута стада дебите. Жочоно койтуунун ита да бар баппын дие. Ол эне күчтө акыт дебите. Ите би яна би тустуктар бут астыргар хайдактары бите болла дени ита бут. Ванна манны тарыхына бут. Итолорор бол ийинки такарып аттас бут бололору ду атын бололору ду. Ите мере. Сэп, Махтал, у тебя спрашивают. Ты участвовал, да, вот, Скандербек, как называется вот, Тохтелери? Скандербек. Скандербек. Где? Верхний Вилюйский. Нет, наверное. Нет, да? Нет. Я беги, эрчим баппагай бит агатын кытта, да, кемера, хайра тубаки это батас бит, да? Ага. Сэп. Тохтелерте, агалык чан кывытта, да? Ага. Им бэм көрүнө тевинде көлө. Инна, олура беги, агалар эт-чивит-чивит-чивит, нар этнана агалтак бит-чивит-чивит. Ина нанук болору мен тува барарты Монголия жыппытына килнага эттир бит чахана логранын тибеп бута көрө би болору бай деме Монголия хаста да жыппыт баран кай бада халал туга каста беге берем бит чаманнат порсе бит кере господа олин сала мин второй каста бит э он ты бит халаттырын да бит халаттырман да өрө өлүй кудам оло конкретно мандык эт агалан берилер ондан кийинлер бу бир күнгө бир баран хийлер бир семья он толо энерго бах этнан чисте этнара хырдын он то беге жик эче эчим баппа аяты мехеп кетер бело эпитер бу улхан проблемалар булак бите холура мен бу бам жекер гымлар эпулык бине бе бир шөхөн арынан бир убаханан он те бир ике табанан кыстыры эпулык бине кинлер оло эттере өрөлүү олар курук он то килди анна сөп эсе бир ити кидде лыхан алло алло Дараба, хантер идин? Мен бу... Алло. Алло. Алло, дарабаларын. Дараба. Чекинен. Чекинен. Бу, мен чурапчы бақсын хилегеттен эриебин. Бихиги барашкова жаңына шөдерімні деймін бу. Бихиги бу, үтчапытын, бірақпытын, толуман барашковы, оны кені доғытторын. Саңа жылынан ғабделекпін барабын. Наха чүй тухалақ. Онна дәрісекке наха надалақ бұ спор көріңінен арасырық дегелері оңырылымды сән әрі біт бігімейім. Онна болғына туақ дейін итігілақ бұн. Бұл бұтыттан, сағалам бұтыттан лата барыта қас кейіне қас үтчаты, олу, жону қабан, қаптығыты бұ көріқ дегетінен дейін итабын. Ағын көрпік көтеп дедің мақтан. Сөп, бігаға ретурын, 32-006-06, 32-11-06 телефондарынан, де? Бұл құрақты егіт, қағасты өлін, ақсысты өлін етілдер, де? Ақсысты өлін етілдер, онынатты өпсая, ағын құрағытты, төл бақ кеге өпсая күтті бұты, қас кейіне қаппы күтті. Сөйте, әжейім жаны федерімді әрі әртті, ұлақан әғарді, кәлінен саңа жылынан, бұл Ктана дровяны люди ханымска сетине барабы бүгүн бакыга 2 градус тен басап көкөдө. Берме тахта батта. Эбет дигер. Ондан аган тең мониторудан көрөбүт, УВК сети менен телевидениенен көндөккө тасахайрын батын кабар болок бүтү. Атак турнир битер 2-3 тан такса волкытында спортсмен. Онда 2-3 тан такса предприятиялар. Ондан Instagram сети менен бу оңынан телевидение сетеминен, интернет, ютуб сетеминен әлбіг. Оны тағынан арас қораттарттан, дөйтілаттан кәлелер, де? Дагестанттан да кәл біттірі? Бурятияттан, Кореяттан, Монголияттан, Туваттан, оны атын Хабаровский крайдаттан, барытат инстаграм көндіққына, подпискаланан көндіққа әлбігді. Бұғым ойып көтті кәлі әзіпті, де? Білін тоқ бұл айы қолуыра. Қапсығай, мен көрі көтәуін Хулура қапсағай ден көрін, хамай масағай көрін болу білін әр жынрыңға қағай әрігер. Тоғай тәргер қаз бидді көртеге 500-600 кеге күттар, қаз бидді яңыз үштен тақы кеге әр бәрді де бір медалиін, чүн бір күл кеміз медалиін кеселілер. Оны то бұл қапсағай ден оғығы дағаны, ұтықтабылағы бітір әңгі дағаны, әр жынрыңға дағаны қабар. Ендігінен хамай бұл әр жынрыңға масағай көрін болу. Манна кеге ұлухан Тоқыда надиббат, аңадас бір шортик тақ болында аны. Шортик өді қоқ кәлін кесеңін таварсы күттін, павыраски шортик өл осыған кесек күн сөп. Оны тағынан бұл қапсағай, үшігі ең қылғыр әңкөбірге кеддіқіне, министр, дворник, әветер,
олимпийский призер, бросок кандидат на Расулкан, Харакарака Бибиги Кисян, он оттон, кими бар, хайдах пар, хулларах консеп, он оттон, модун зала хагас, кундикорачлер, еге, бухасайдах, мара была хамадунга, кален, курутун, кисякатен, дертен, хатен, петерник, тиш, бурсап, салтат, начали хатен, шеп, он оттон, хаски хай, чилер, болалар, ехатон, шебалик, шебама, кудрюндер, дертехтара, он оттон, бухасай, братство, тен, хидах, олус, кюштах, Кихеттон убай братьян кавседаган хавсаги киддақынантон тус олоқы кордақоттон әме онның күші бады өрек өте кавсед көрсеген онынтон тухтен білейд әлбәқ нехалеттегі хадеветек өлі бейбус партийнер журналисты болар бұл бұхыннан әлбәқ сақа әрін регионлары хадевет онынтон бүкі жағастар убайдар кавседақына курудун манетен эхи нехалекке таға бағылыға кемінден айпаққалар эхеттен кем білер көстер сурьячы бұ медицина полицейский бар девекелер кинде хараз басты бопростора хитеринетер кас хапсага мастер бар ден айтылалар. Онтон хапса биллер көстер хапса жет кимнах баллар ден айтылалар. Онтон ол эме бағатер хул ура бу сахахер ноқтақтора бәйт түн көрүн бүтүн. Онтон бу национальный көрүн бүтүн өрө тудах деп бут эме ол сөз жой ден ате ханада. Беха сибири тикидде лехайн. Алло. Алло, драбалоро. А драба. Драба. А бу салдан дисинеттен апна чөй гори гори. Мы браттера жылыстанна көлені олық нахабет олық санаттан саңа идеялары аяны әлгетінен олық сақайыры барты верер болықта. Мені не олық көрімін бұжан үйтар передачалығырын барсын. Көрімін, онны болығына бұй индикетін тоқ барысын бары үтіені бағаран тұранмын. Еқа әйілгі жүргеді сүші передачалары бұй ақыддыр, құч өнері нәвен олық. Онны... Я как гетто гетяр, кем гетя, Аллах дробиенна, жало аркуно, нашое санга жало багаровит. Махта, махта, вот эти, а в нашее Егор Егорович, то беги, а то будь хвасаже, будь Станислав Егорович, беги трое твое, юбилейки будь сивитем Станислав Егорович юбилейр, то и чё кихе, чтобы ама, он это кем то манек, динати, хаки кихе тин курду манек, энергета такая кихе, а мы хвастаем битрен, он то Егор Егорович, порую ехал. Сөп, бейхе, отутекки 0016, отутекки 11016 номердерінен әрейін. Оның өттен қатан әрейін тейбі тақтар әте күйің қырамықтар көстер. Енді WhatsApp номерінен әрейін ғет бейхе, бағағыналар ғытын, үйтілер ғытын. Бейлі қатын сөп, санатан әтәбет, бұ субботаға ақсынны хүлбақсыз күнігер, Сақа Сиыркаға де, Сақа Арена күрақтығы болар. Оның де, әме бәртәғай қапсығылар болу ұқтыра, оның көтітімен. Оның білген бейгі WhatsApp-тырылы ұлық бұд, WhatsApp-тыры ағық бұд, оның болдағына сатуры кәмінен білген тоқта болға бар бұд, оның сатуры кәмінен қол бұны ұлық бұд, қанда да ұратыма. Өсі түгіл, үтіе күнінен күнді телевизиядан көрәкшілеріне радионан істәкшілер әйгі тайм-аут партийіне беріне күрістілер оғуд. Жә бүгін бігі Сахарияна көрәған туғынан, қапсағай көрәған туғынан көрістілер оғуд. 32-00-16-та, 32-11-16-та телефондарынан үйтілер бүтін бері қатын сөй. Бұнда ұлыс әлбәқ үйті кейлер бұл WhatsApp нөңі, оны құрығын. من آگان این نریم تو وقتی بیتر منک اون رو خان سال بیته گر منک اون رو خوشت بیتر توب وان دیه همه باستن نره مونیان با سال تیمونن با سخاری نکرده گر همه شد دکتر بیتر مونیان تو سپ کرده تیه اون رو خوشت دوی بیتر اون دو اولو سنتریه نبوده تی ریتینگ تهران اون ریتینگ که لری خانه داده بیتر سام سعی کت وقتی هنگی تو می نپیتیم ده تو می هنوار چه هفته دیه هنون اون تو به هیل هیل گهله Видите, что не так куда ходят, у нас то было хлора, то инерго, монголерго, то чем бар, коля. Кучетен чем бар, слон чем бар, орел чем званилар балар, ха. Хлоран республика хотели какие-то дахна звания слон чем лан, ха. Вот и бехон ну ко, бехо улан, а бо хами мастер булан, мутан. У нас то олох, ушёл булакан, ты хинчатен бики, булакан почёт не мачет спорта похабсагая улан. Он то бех, мен хлора не то чем киллерих маран, бо беги мифическая киллер, бутен Мамант, Рысь, иньи хурды тоқтар келдерек маған. Звания бәдәр иньи, хәп. Республика олатайын бейді бастатын әйтіп, үнді бейді үсіп ұлынаны тура званияны лаған. Чоны бейі қолуыра, номыны бұ қапсай фанаттыра көрінер оқ, тіпу маның званияны ақи хекәлі иньен
кепсиану остар кудук болуларын кудук. Ту кудук те. Кур дарбалла де. Жүз дуога. Онну кудук аа. Во. Арагас кур, күйок кур, кара кур денди. Онну ка. Сөп, онны тоқ тебеттер. Сөп, бирегі текелбет. Дурабаларуын қапсағай сүгіле ачтатейдем. Мен маңдық әтейлі ақпын. Қапсағайдан керерге әбәхәд атақсығын яқ керектерін ады. Бұлыр-бұлы ғыттан әбігілер біт, әрджек әлбіт көріңдері бұ қапсағай. Ол үйін қаз бірде қапсағай жүр әбәхәд ол бұ арас тірі барсовқа кәппәкке атақсығын яқ керен қапсайдығын ады. Өтчіға қапсағай бір ұраты көстіуті әбігі әрджек әлбіт тәхімі көстіу дейбіт. Қапсағай сүйгі әчті ұс алдантан Игоры Владимир Прокопьевич дейін. Тоқ дейін. Атақ ғыннақ кемен қайды құдобынан жаған өмін. Оны та атақ қытта ғыннақ кесектерін бары бақты білің бігі көр түйтек кеселер атақ ғыннақ. Қатчақ оқ де. Қатчақ оқ. Дәрі кемтен ұйтек. Маны олыс интерегі әбіттер бұл тұбаттың кәрбет ғылжып бұтын оны әбіттер. Туақтен ұйтек әбіттер. Начин, у вас, как называется национальная борьба? Хүреш. Хүреш, да? Расскажи, сколько в году да, проводятся крупные турниры именно по хүреш? Крупные? Ну, обычно турниры каждый месяц будет. Каждый месяц проходят, да? Да, каждый месяц. Например, в этом месяце до 18, и следующем... Нет, это абсолютно каждый месяц, а до 85 тоже есть. В этом месяце 85, в следующем до 18, вот так, чередование. И сколько человек участвует примерно? Примерно 90, 100. 190, 100, стабильно, 100, да? Да, 124. Да. И интересно, у вас какие призы обычно за первое место? Призы... Абсолютным чемпионом там? Абсолютным чемпионом, ну, это, я не знаю сейчас, ну, раньше было 25 было примерно. 25? Да, победитель. 25 тысяч рублей? Да. Ага. А второе... 15, 34, 10, 8, 5. А у вас, например, у бурятов, да, разыгрываются машины постоянно, да? А у вас такого нету? Нет, будет, ну, есть такое, там, просто это турниры, какой-то на дом, это на дом, да, год в один раз будет. Летом. А, год один раз машины разыгрывает, да? Машины или тракторы, ну, там разные. А ты участвуешь по хүреш? Да, участвую, только вот до 85 участвую иногда. И там какие правила, в отличие от Капсагая? Там 4 точки. 4 точки, да? Да. Когда коснуться с пальцем, тоже это считается. Поражение, да? Поражение. Ну, как у нас, где пальцы? Да. Так, а сейчас вот очень много тувинцев участвует, да, по Хапсагаю, благодаря проекту Сахарена, да? И да. Там как отзываются о Хапсагае вообще? Насколько популярны? Насколько, что говорят про Хапсагай вообще, тувинцы? Ну, что вы уже проводите отбор, да, уже по Хапсагаю? Первый раз отбор был, это осенью. Сейчас еще. Ну, интересуются, да, этим видом спорта? Понравился, да? Ага. Так, бияха, Сибир, истачивит, кыттыгар? Кыраччивит, ага. Алло, хантан риддин, дыраба? Нагаттен. Нейтыгын? Нейтыгын, дыбандык. Эти, вэджи пытыта идавын. Спортивное звание по мастерству, по хурешу у них какое? И хотел там насчет главного приза, но вы ответили. Он на Дюлстанах-то. И ты, Сахарина Демитер, правила ты тунан, Бекабер правила ты тунан. И что я даю себе видеть так, ну, говорит, прием орбуки, барантая на нами, к ним орбуки, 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 Все. У начина спросили. У звания есть, да, в хүреше? Спортивные звания. Какие есть? Мне? Нет, вообще. А, значит, да. Да. Да, звания есть. Какие звания есть? Надами. Сокол там, да? Сокол, лев, слон, исполин. Самое почетное звание? Исполин.
Исполин, да? Да. Ага. Когда это, когда пять раз выигрыш на дом. Ага. А слон это три раза. А-а-а. Лев это один раз. Один раз. А, да. А что дают? Документ какой-то дают? Или... Да, документы все там подписаны. Все дают, там... Слон, да. Интересно, не бывает. Те, кыллар берет. Он на кельнагал, бо... Бир лохан кортилятор. Но улан, ол сайын боларде. Надым же, да? Самый большой звание. Да, только надым это дают это звание. Ол надымна, ан бештегай дахана холор, исполини натал дахана. Эйген, бо бехе улусту бо кудыхидага Иджаджа хас бидди улуска джаджа нолақ улуған чештілдер. Онатан бо аспыққа надым кайбыт оларыгар мастына бірақ тәвіттірі онда бәдің улуғы бар лексус жәнінік кудық улуған. Олақ герой болар, разы кенілі көртілен кайбыке. Сөп-сөп. Онатан тұғы еттілер, бірабылыны еттілер де, бірабылыны үші тұғы улуғы. Эти бірабылыны, әтті қай тәңе барасыға бігеға, бігеға Тэнгэ балга котэн барын холовур хадастанды кэр кэн со тэнгэ түш тақытна. Отта так мэнэ ол ағасты көддерін туран бастыгы баратайна маң баратақа онны көттон хэмбир білі бастыгы тарбы кэй кайтарар бұл айы. Бұл мэнэ нахэн бақи игнатан дұрысы ой етарабит. Бұл ол сахаран арар сахаринаға күрақтэхэ күрақтэхэ юпсігі туа санам маты идея биттер. Маңа тачи тоқты унан. Атеханада, ММА, UFC тұхынан. Енді олана, мүхеме өлі әптін бағар ауыт. Ол бұра, бачадар хаджамыд, бұра олава тақпытына бар, кәджамарамыд, маңның шанста хаджамыд. Өлі әві тақпыттен, кәпсіне қпыттемед, отығы бартын бұра олы хаты ұт. Онды білең бір ол бұт, Павел Батас Верхосов Америкаға бар. Америкаға олық сұя, олары тиббіте. Оны тәкене, әме бұл Сахарияна туға, олық бир хамы брапы пулады. Кин онлорон тоже залдары кытты кепсетер хайыр оны. Быйыл бу Хабиб Нурмагомедов этчилде залын булла. Онты бир хаганы агылын дептерете. Оны тече Игнатиан Дросов кепипитин сайын бар. Токуйдым дейді. Туга визам, туга тауылнанна Игнат сайын ұтты бағар шөбілесті ана онда баран жартанын көректі. Аха, бір итіні лабыт. Алло. Алло, дырабылырын. А, дыраба қанттар идін. Бо кадаиттан жебендим мен. Жара айтыгын. Бүтө бе сахалар оңу бутун үтө капсагайы үтөргөт пропаганда бүлгүн ачуга. Огунама мен мандыга тиле акпын. Булар гы капсага жеттер тусто кирелдеригер кроссовка тагы атасы билген кирелдер. Оңу басты канада оңу булана үтө бравлата наха убурия турар. Үтө октурлукта кулага капсага жет Оны бүйенлері болуына нар көлер тайға тағары тарау шығу олалар. Өтіне суақын еқін ада. Оны болуына өте қапсаға жеттер дағыны, түстіліктер дағыны. Дөлі наға сереге оқсалар. Өтіне ұстыраптан еқін ада. Сыраны. Сөп. Мақтал. Өте мағаны біттірі деме. Өйіп біттірі. Атақығын неке келдер еқін ада деп біттірі. Оны өттен өте сереге оқсарға. Хәрет еқін ада дейлер сөйдік. Оны көбер тәгір астақына бал берме еқін ада дейлер. Не тоқ тяғаны кетей? Ата тоқ бұла. Бұлыр бұланы қапсалай күрджік тоға өт. Күйігі әрі жері бар өт. Сәп, оны үш тошқа әрі кесе. Онтан бір өдөғ кеге кәлбет. Оннан ұты бәдін өдөғ тяғаныр кеге тяғаным сәп. Оннан мен ол кеген өдөғ тяғаны алыппын. Кені ата білен білі бәт таны. Кем олар пұта білі бәт. Бұл қапсағай ұлбыт таны көгін түстуыны стойкаға күрдің орын бес бет механа бар. Ол ең бұл бачаңы дере беге бірауылауытын білбәкі ажылы. Бірауылты тибәкі өт сұмуыты кәмәу отырыр білен қапсағайға білен дағаны. Тоғы етіргер бұлыргы культуралытын бігіл ортан бес бет. Дегенден ата қығынақ кесілдіқті ақ. Оны бұл үш тошқаға дере әрі бұл бақы төт тошқа. Үш тошқаға дейін тұстықты ақын ұнынаттан көйегер дейін бұл айды. Бұл қол ұвара тұвиындар монголлар бігеге аймақтар бұт бірауылыра олары батаға тұғынша қыл болып. Өті қадыдақ болу ұттан күн бүйінгендер олары бақы дейін. Негінен келіне тұстылары дейін тұстар үлдіғы ғырқан. Онында бігі тұсты ұпылағына волне барба ұстойке яғаны мен қол ұвара. Олығын бұлағына бұл онына Ете ұлырыппы кейтон ұлғанның айыны оңа бүткені тек мағарым. Тоғы дәргер, білейін, ұлған тұстық олимпийский чемпион Джордан Барроуз кәлін қолуырым, анна қапсайға тақ кейстер кені тәуістенгі әр, бәдіні яғаныңыр. Ағаяқ 3-4 күн жартынан маңына барыбытын да көйен сөп. Тоғы дәргер кені жартақ кейті. Онтан кені бәдіні яғаныңыр тұваға тиен, Биддер гирха, кеми да гайо хоа холобра. Үш тайы жартында кеми да гайо ба. Тоғы дага кенага культуралар уже туран хабыт. Тустуларын культурада. Сөп.
Сөйлеп. Мана тоқ дебеттер. Бу Леон өттөк инден болот дебеттер. Холобара онды көрдүк эми бу шоуга дөрө болот так исяктер да дебеттер. Энди кетин. Мана Константин Петер бол. Атаге бит огоне келебите дак битинде бастан туран бу эдер чаты бу социалдык сети менен Instagram сети менен көгүлөн. Бу мандык Леон өттүк бразилиясте персонаж сагылып бит. Анан тоо дүшөдүк ыппыта Джон Сергей Этуын бүгін тейін ұлбыта, та білейін бүгін хоқ бұл, кәлі турнинге хоқ, та ояққа білейін бейін сезді ала бұл құрбы жағана болар. Амай жиннақ кесе ұнар. Кеселер де, аға, сөп. Де бір үйбі бітірі, тегінен тейін кәлі, өсеті өл ханы табын, бұл субботаға, бұл ақсынне ұйын хүрбақсыз көнігер кейе алты жастан Саха Сирка жетігерде, Саха Арена қапсағай көріға ұйтылдар. Оның де, Бұл хамай бір, хамай чалқай күрақ дейтін қуаттарыман. Беге үңірбітін ұлынан кәлбет ғылжеттар бітігер барға мақтау. Еға сетейгені, онында күрақ дейген әтенге астын. Күнді істі әтшілер, күнді көрі әтшілер қаш жаппер ақсын тайм-аут беріне көтетімен. Анысқы ғылгері көшсәбет, онынтын анысқы эфирге дұлайды дейбіп. Барғытын кәлін ерханға жолынан.